Tamiri kanalımıza hoş geldiniz. Abdullah Bey, 30 yıldır Banda Okullar Komutanlığı'nda hizmet verdiniz. Tecrübeniz bizim için çok önemli. Bu yüzden klarnet icra edenlerle bilgilerimizi paylaşmak istiyoruz. Hazırsanız birkaç sorumuz olacak size. Buyurun. Klarnet nelerden yapılır? Klarnetler abonoz, bagalit, akçe ağaç, gül ağacından yapılır. Kaç parçadan oluşur? Klarnet bek, baril, üst gövde, alt gövde ve kalak diye sınıflandırabiliriz. İcracı nasıl bakım yapar? İcracı genellikle iç kısmını temizleyerek bakımını yapar. Üst kısmında yani tuşe dediğimiz bölümlerde eklem yerlerini, vida bağlantılarını, mil bağlantılarını saatçi tornavidasıyla ufak ufak damlatarak eklem yerlerini yağlama suretiyle bakım yapar. İcracının yapabileceği bakımlar nelerdir? Klarneti uzun süre kullanmak isterler. Nasıl önerileriniz vardır? İcracının yapabileceği bakımlar şunlardır. İcracı tuşeleri yağlamak kaydıyla yani vida bağlantıları mil bağlantılarından yağlama suretiyle bunu da bir tornavida alarak, saatçi tornavidası alarak yağa batırıp eklem yerlerine damlatarak yağlayabilir. Başka bir bakım bağlantı mantarlarını yani alt gövde, üst gövde, bek bağlantı, kalak bağlantı kısımlarını, mantarlarını mantar yağıyla yağlama suretiyle. Diğer bakımı iç kısmına bir bezle içeriye sallandırarak yani sarkıtarak ileri geri bir şekilde iç kısmını temizleyebilir. Üstünün de tozlanan kısımlarını da temizleyerek alabilir. Bu şekilde bakım yapabilir. Bunu haftalık veya aylık periyot halinde yapabilir. İcracının bakım yapması budur. Tuşelerin çalışma sebebi nedir? Klarnet üzerinde bulunan tuşeler yani mekanizmalar zamanla çalışmayabilir. Bunların sebebi de uzun zaman kullanılmadığından dolayı tuşeleri birbirine bağlayan vidalar ve millerin oksitlenmesindendir. Oksitlenmesinin sebebi soğuk hava, sıcak hava veya kutunun içerisinde uzun zaman bekletilmesinden dolayıdır. Bunların sebebi başlıca nedeni yağlanmamasıdır. Bakımsızlıktan dolayı tuşeler çalışmaz. Tuşelerin çalışmamasının başka nedeni de alttaki iğne yayların hassasiyetini, özelliğini yitirmesi veya yayların kırılmasıdır. Kırık ve çatlakları nasıl tamir ediyorsunuz? Tamir izleri kalıyor mu? Kırık ve çatlaklar neden oluşur? Biraz evvel bahsettiğim gibi kırık ve çatlaklar soğuk ve sıcak havalardan oluşur. Yani aşırı sıcak havada beklemesi yine enstrümanın aşırı kurumasına, soğuk havada beklemesi, soğuk havada aşırı gerilmesine sebebiyet verir. Bu nedenden dolayı gövde üzerinde çatlaklar oluşabilir veya gövde üzerindeki deliklerde yine çatlaklar veya kırıklar oluşabilir. Bunları profesyonel bir şekilde onarımını yaparız. Onarımı elimizde bulunan profesyonel aletlerle çözüme ulaştırılır. Peki pet çeşitleri nelerdir? İcracı bunu da takabilir mi? İcracı petleri takamaz. İcracı petleri takamadığının sebebi de bunlar sadece pet takmakla olmaz. Pet takmak yani güderileri takmak aynı zamanda mekanizmayı yani tuşeyi ayarlamak demektir. Gövde üzerinde bulunan deliklere göre de o
güderileri ayarlı bir şekilde takılması gerekir. Evet. Mantar bakımı nasıl yapılır peki? Mantar bakımı, mantarlar icracısı tarafından yağlanması gerekir. Burada şu olması gerekir. Mantarlar zamanla özelliklerini yitirebilir. Yani mantarlar aşınabilir, yırtılabilir, kırılabilir. Ya işte bu da yeniden mantar sarılması gerekir. Yeni bir mantarın gövdeye, alt gövde, üst gövde veya bek bağlantılarına takılması gerekir. Orijinal bir şekilde bunun yapılması gerekir. Abdullah Bey, sizinle sohbetimizin son sorusu. Tuşeler yamulunca klarnet eskisi gibi tamir edilebilir mi? Tuşeler tabii ki enstrüman üzerinde bulunan tuşeler, yani mekanizmalar icracısının kullanımından dolayı yamulabilir, kırılabilir. Bunların tekrar yine en güzel bir şekilde yapılabilmesi ustanın elindeki malzemeye ve maharetine bağlıdır. Bu da kırılan tuşe gümüş kaynağı yapılır. Orijinal bir şekilde gümüş kaynağı yapılır. Hiç belirsiz bir şekilde enstrümanın üzerine takılır. Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim Abdullah Bey. Rica ederim.